Mauvaise langue, le shot mindset de mauvaise fille qui remet les pendules à l'heure. Ces phrases qu'on entend dans la rue et qu'on se répète aussi nous-mêmes. Ces croyances limitantes, habillées en sagesse populaire. Dans ces mini-épisodes de moins de 5 minutes, je prends une phrase entendue d'une femme et je la décortique. Sans filtre, sans complaisance. Parce que parfois, il suffit d'un recadrage pour tout voir différemment. Parce que tu peux choisir ta lucidité plutôt que leur conformité. Bienvenue dans Mauvaise langue, un shot de clarté pour te libérer des phrases toutes faites et réveiller ta propre voix. J'étais dans la rue, dans la file d'attente d'un restaurant chinois à emporter. 2 femmes sont passées à côté de moi et l'une d'elles a dit cette phrase. « C'est moi qui ai déconné, c'est moi qui ai été gentil. » La sœur jumelle de cette phrase, c'est « trop bonne, trop conne ». On suppose ici qu'on est dans le contexte d'une personne qui a été gentille, la situation s'est retournée contre elle d'une manière ou d'une autre, ou du moins elle l'a vécu comme ça, et elle regrette donc visiblement d'avoir été gentille. C'est moi qui ai déconné parce que j'ai été gentille, c'est de la fausse prise de responsabilité. C'est un semblant de prise de responsabilité qui vient cacher une posture de victime. C'est une phrase qui vient dire avec une fausse humilité « Regarde, j'ai été gentille et j'en ai pris plein la figure. Mais c'est de ma faute, je n'aurais pas dû être gentille. » Cette phrase, c'est un détournement qui utilise l'autoflagellation pour faussement atténuer le comportement de l'autre et en sortir doublement victorieuse. Je suis victime de l'autre personne et je suis une personne bien qui reconnaît son erreur. Sauf que cette erreur, elle n'existe pas. C'est moi qui ai déconné ou trop bonne, trop conne, ça cache surtout de l'amertume en bouteille. L'amertume d'avoir eu la sensation de faire ou d'être quelqu'un de bien et que ça n'a pas été respecté en face. Cette phrase, c'est la marraine de la croyance que l'on vit dans la jungle, que l'on vit sous la loi invisible du plus fort et que le plus fort est une brute. C'est la croyance que la gentillesse est une faiblesse, que la gentillesse et ses cousines, la bonté, la compassion, la douceur, sont des proies pour des prédateurs comme l'hostilité, la dureté ou le mépris. Cette phrase, c'est la marraine de « œil pour œil, dent pour dent ». Cette phrase, c'est l'illusion que le monde est duel entre les gentils et les méchants. Cette phrase, c'est aussi l'illusion d'un lien de cause à effet. C'est l'illusion de croire que j'ai été gentille, donc je me suis faite marcher dessus, ou je me suis retrouvée dans une situation difficile pour moi. C'est oublier que je me suis faite marcher dessus, non pas parce que j'ai été gentille, mais potentiellement parce que je n'ai pas posé mes limites. Cette phrase, c'est la confusion entre la gentillesse et le fait de poser des limites. Les limites sont ce qui permettent à la gentillesse de ne pas tomber dans le sacrifice. Et cette phrase, c'est aussi oublier que je me suis faite marcher dessus, potentiellement, parce qu'en face, une personne n'a pas les mêmes valeurs, n'a pas vécu la situation sous le même angle, ou vit dans un système de croyances basé sur la domination. Et là, 2 réalités se confrontent, et ce n'est pas à l'une de s'effacer ou de primer devant l'autre. On peut prendre la responsabilité d'avoir été gentille ou généreuse, prendre la responsabilité de nos attentes, et laisser à l'autre la responsabilité de son propre comportement, et éventuellement de ne pas avoir fait le nécessaire, selon nous. Alors, être gentille, altruiste ou généreuse ne fait pas de nous quelqu'un de faible, de bête, de naïf ou de soumise. La domination en face n'a rien d'une force ou d'une intelligence supérieure. Nous n'avons pas à devenir des durs à cuire. Petit à petit, choisissons mieux les espaces où nous donnons, parfois, avec nos propres limites, toujours.